Tahan ya, Nang, ya. Ayo, sini apa? Gion. Ini kita pegang dua warna kita punya. Sini, sini kita. Masih yang mana, Herta? Ini apa ya? Ini, apa? Buka. Alas bedak untuk leher, jangan itu, jangan itu. Nah, itu. Itu toribuat tu sarung. Jadi, sarungmu, kau pegang, Pak. Tori sarung. Apa baru? Lain manal tali. Tapi nggak sampai naik ke atas. Berarti inilah, itu gerejanya. Kita tanya dulu ke dia, tanya dulu ke dia. Bisa juga katanya. Mana mungkin? Mangga tua ini. Di depan kita udah ada mobil. Jolo tahamauliatehon jo hata ni sipanganon, baru asa tasungkun. I do maksud, alana anggo parjolo dipasahat pinggan panungkunan, i nama mangihut las manghamauliatehon sipanganon hita, i do. Laho mangihut hamu. Saruan nai ma songon didok na tua-tua, Asa sititi ma sigompa, hodong las ni ruma. Tung songon i pe nangkin sipanganon tupa, na boi tarpatupa hami gellengmuna, sai tu godang nama tong pinasuna. Emma tutu. Suang songon i ma raja nami, i ma dengke na lompo. Tung las roha nami manjalo boru. Asa rap ma songon nidok ni natuatua. Pasahat ma tu mai. Jalo hamu ina. Jalo tulang ma jo. Pasahat hamu ma tu tulang nami Sianturi. Tulang Sianturi. Jambar tulang dope na pinasahat nami, dipasahat hami na tingki tu hamu tulang nami. Gabe ma jala horas, horas. Pasahat hamu ma tu si Mandokkon. Mandokkon, coba mana ya? Si Olon. Tok tu dulu. Pasahat hamu ma tu Bariban. Bariban. Ayo, sudah, udah siap tidak? Bariban. Pasahat. Nah, unang paksa. Unang paksa molo didok sa. Di hamu raja ni dongan tubu nami, amangboru nami, hulahula nami. Di kesepakatanta mamereng ma hita di tingki. Molo tung pe horas ni lampang na patin di nagora. Ris ma annon ro pe hami parisuna ate. Gabe ma jala horas. Nuaeng. Pasahat hamu jolo, pasahat hami ma tu tulang, pasahat hami tu tulang nami Sianturi. Kodak, kodak, kodak. Kodak. Kodak, ro kodak. Jangan lupa empat makan, ya. Kodak, kodak. 10 na tulang, ibat rumah sani. Bah. Ini dia. Oh, iya, iya. Ai tur balga ma bahasa ni amangboru sa rapat hita. Ah, masa tur denggan do annon bagianmu tulang. Ah, mana harus ya, no, nang repot dong. Sada nai amangboru parsian ya. Na sabet, ya. Piga ekor mo? Opat ekor ate. Dohot parjambaran ate. Opat ekor pinahan. Cocok ma hita. Oh, tu hamu, hamu, ampara sidung nami Tuhan, sai Tuhan da ma manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi, songon i pe amangboru, namboru, nunga dijalo hami pe di partingkian on, selamat pinasahat hula-hulamu marga Simaremare tu. Alani, dohonon nami ma tu hamu amangboru. Balintang ma pagabe, tumundalhon sipaolooloan. Arimu ma gabe, ala tongtong ma hamu marsipaolooloan. Andor hadungka ma patogu-togu ni lombu. Saur matua ma, nanang saur matua ma amangborungku nang borungku. Sai tongtong ma paihut-ihut pahompu. Asa sahat ma solu, tinogu ma tu labuan. Asa leleng ma hita mangolu. Sai sahat ma hita tu gabena jala tu horasna. Sidok boti ma hami amangboru. Pangarahon ma amangboru. Parjolo ma sipasango. Buat hamu tu so. Songon on, kesepakatanta na bodari. Ala ulos do mardalan. Sude hita sijalo ulos. Mulai sian sijalo ulos hela, pansamot, hahaangkina, pariban. Asa marudur hita so sude, sahat tu pahompu on. Ate, unang golo tu mangkolai. Pardia do hita itu? Parboru do? Marvideo do te. Tamba-tamba na. Ima de, pas na. Ini sih, ya, do hami i Siborongborong. Pas Siborongborong? I Siborongborong, Bang Inak. Aha. Dia nggak sini? Dia ada marga mama. Au Siahaan. Siahaan Miri. Tapasa tugas pesawat ni nomor. Enak itu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di las ni rohanta di bagasan sadari on. Di na ro hamu amangboru nami marga Nainggolan pasahathon sula-sula pahompu tu hami hula-hulamuna marga Simaremare. Marhite ma ito. Dison dipatupa hami do ulos pansamot labu ito. Asi ma roha ni Tuhan, pinta-pinta nami on, Tuhanta na martua Debata. Pansamot na uli ma on, pangkataion na ro di pardalanan bolon ito. Molo sian ni na luluson do ito, unang pola bereng-bereng ma di sada ni roha nami hula-hulam na pasahathon on. Jadi asa dapot ma songon na nidok ni natua-tua. Andor hadungka ma tanggo tu pangoli lombu, andor hatiti tanggo tu pangoli horbo. Pengpeng saur matua ma ho, ito, pairing-iring pahompu. Dohot pomparan ni sude pomparan sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma tu topi tapian. Tu dia pe tong ho mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Dipasahat hami ma ulos pansamot on tu ho ito. Sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Buat tamu juga baru bibir itu. Buat tamu ulos. Atau kau ma inang saotik tu inanta dohot tu borunta. Son. I pe puang, saonari hita na marpesta, pesta naung matua. Jadi boha baenon, baen mangaroa. Jadi bahu ni on ma ulos, ulos hela inna on saonari. Hape nga matua hita. Ba jadi nang pe songon i, ba las ma rohamuna. Jala angka pahompungki, ba hatop ma i marhasohotan. Inna sai hupandokkon. Laho husipul angka pahompungki sude. Ingkon ihut ma hamu, asa inna mandok pahompungki. Alai ma songon na dibuka saonari. Ba sai marulu ma i haduan. Tapi olo. Ide do marulu na mana tulangku. Olo. Os ma roham. Ba gabe ma tu joloan on sude. Jadi mauliate ma lae, dohot di bapakku. Dohot satingko ma tutu marlas ni roha hita. Tapasahathon sulak-sulak pahompu hami, hamu tu hami hula-hulamuna. Las rohanami di haroromuna di angka na salpu i. Jadi alani soal na ulos hela pagoar ni on lae, dohot ibotongku. Tung songon on pe las ma roham manjalo. Asa dok-dokkon ma songon na matua. Asa andor hadungka ma tu lombu, andor hatiti ma tu horbo. Nang-nang ma laengku dohot ibotongku. Pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat ma solu tu lobu, tu bontean di Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean jala horas-horas. Emma tutu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasahaton mulu tong. Aha ma berengku. Iya, pahompu i, pahompu i. Cocok mas dia pahompu. Bisa, bisa. Berbaris. Terus na makan, tapi dia bilang lagi. Tapi oh, tapi dia baik. Hajolo di ma. Hajolo di ma. Bere bawa, bere bu. Siapa pun dia itu udah toh. Bere nami. Leo, Iya. Wah. Dong mana rahe? Ai ndang kasih na tu bere na rahe, parompa do sabotulna tu pahompu. I do, laos mangiring. Jadi, on ma bere, sian las ni roha nami angka tulang dohot ompungmu. Songon ulos mangiring ma goarna on. Jadi, mangiring anak, mangiring boru, tu saleleng on, tu joloan ni ari on. Sai tor hatop ma hamu angka dapotan rongkap, na so dapotan rongkap dope. Ite. Jadi, tung pe parjolo nuaeng berengku si Liston, ba, mangihut ma angka hahana, dohot anggina ite. Jadi, songon on pe on. Ulos on, ulos ni daging do on, anggo ulos tondi sian Tuhan i do. Las ma rohamuna manjalo on. Asa dohonon ma songon na matua. Asa habinsaran ma inna pautak ni mata ni ari, hasundutan ma pautak ni bulan. Tu dia pe hamu mansari, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Asa sahat ma solu tu dobo tu bontean ni Tigaras, toho ma di rondang ni bulan. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, jala horas-horas tongtong diramoti Tuhan. Jadi, on ma bere, ulos sian tulangmu. Tung songon on pe las ma rohamuna manjalo. Asa dohonon na badia dohonon nami. Asa dipantikkon ma hujur di jolo jabu parsantian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat ma solu tu dobo tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean jala horas-horas. Pasahat. Mangarade ma na marurung no Ompu Marten. Panggabean. Songon on ma rata ma i amangboru. Tor ma emang na piga-piga pasotor ma sude molo boi sekaligus sude salah sisada. Mamereng, aha ma i. Ompu Aron. Ompu Aron. Ompu Rael Siallagan. Geser. Ompu Kusariana, jojok hamu so sude. Pinompar ni ompungku, Ompu Diani. Dilipat. Nunga. Pinompar ni Dahahang Abandina. Ompung ni si Ardani. Ama ni Ari di Sorpi. Dison pe ate. Baru disorpi. Ompu Diani, parpahae sada gabe dua. Baru Ama ni Ari, ima parkalimantan. Tolu ma disorpi. Tolu sorpi. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, 10. Apa sudah 15 amangboru? Nunga be. Masih buat baris na be meta. Tolu sorpi. Masih buat aha na be, unjur na be hita. Sata ma hatop. Na sorpi, tiop na sorpi. Dia ma tulang na tolu, na tolu i. Dia ma songon na tolu i. Tolu. I do ator singkop-singkop. Sannai ma tuson. Nah. Tuson sannai na. Anu pe tapasahat. Nga, apa saya baru kita? Nang di hita saluhutna, laengku dohot itongku, suang songon i nang angka berenami saluhutna, nunga dipasahat hamu be saluhutna di adat habatahon i tu hami hulahulamuna, sai sahat ma hita on saluhutna tu panggabean tu parhorasan. Nuaeng hupasahat hami ma tu hamuna ulos sitorop rambu, sai anggiat ma torop maribur tu joloan ni ari on saluhutna angka pinomparmuna, nang angka pahompu di hamuna saluhutna tu joloan ni ari on, laos malogu saluhutna angka berenami mangihut laho marrumah tangga. Sai Tuhanta ma na mamasumasu. Tung songon dia pe annon ulos na hupasahat hami on tu hamuna, las ma roha ni badanmuna nang tondimuna, Tuhanta ma na mamasumasu. Boti ma hupasahat hami ma ulos on tu hamuna. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma sian i na girang-girang i. Horas. Ayo, uji nyali. Uji nyali. Terasa, coba. Oh, naik lagi. Jadi, gerejanya di mana ini? Basinukku ma da babereng i pangkatau. Ada turunan, turunan. Nah, begini, Abang Boru, begini, begini, begini. Tunggu dah, tunggu dah, bermuat aja. Asbung, asbung. Nanti di rumah. Kasih aja deh, Pak. Rumah aja nanti, Pak. Kami, Pak, tuh. Selendang ini, Pak, tuh. Kayaknya ke kamar mandi tadi. Nggak, nggak, be. Eta udur ma parumaenta dohot anakta. Udur ma hamu tulang. Masih pangarok kita. Bapak Ibu, aku pesan nasi apa mangan? Kamu jadi. Idan. Udah mangan kan, Mbak? Mangan anak ini bersih ya. Kalau masih muda nih baik. Siap deh. Siap deh. Hah? Sada ma bulus piringna, sada ma bulus si halak an. Ai, ina ma non untuk sogo in non. Kan i do nuaeng. Sabar, sabar. Udah siang kan nga i so sada, apa na boleh. Udah pagi nga i so sada. Maksudhu sada ma di piring tu na mangulahon son, sada ma di halak lainta do ulo. Atoi ma, berarti tu hamu ma tabaen, baru tu hamu tabaen. Aha. Atoi ma, au si tanggung jawab. Oh, tu parboru. Maksud tertatur kan. Berarti. Jadi, nga i pasahat lengkon. On ma piringna di hita na mangulahon ulaon na di huta on. Panamboli. Na mangkarejohon i ma. Bah. Oke, pasang ma bungana ito. Bunga kantong. Kasih bunga dengan dua tangan. Oke, bere tu son. Oke, masih jalan di atas bunga. Oke, cium keningnya itu. Oke. Jangan waktu 1 menit saja, dah. Tunggu, tunggu. Iya, gua masak ini tuh. Oke, tangiang ma, Tulang. Oke. Sama. Tulang kami sama. Tulang kami sama. Terus ada rohanta. Martangiang ma hita. Ulaon nami dope Tuhan, mandok mauliate godang tu adopanMu na badia di bagasan ari on ale Tuhan. Di saluhutna ningkan ni basaMu mandongani jala na mangiring-iring daging nang tondi nami boi hami marpungu di bagas on ale Tuhan. I ma ale Tuhan, di na laho borhat ianakhon nami ale Tuhan, tu bagas joroMi laho manjalo pasupasu na gabe sian Ho ale Tuhan. Ho ma na pahothon rumah tangga nasida ale Tuhan. Jala pasombu ma dameMi tu bagasan ngolu nasida, asa gabe rumah tangga situtu nasida tu joloan ni ari on ale Tuhan, marhitehite asi ni rohaMi. Antong ale Tuhan, di pardalanan nami ale Tuhan laho mandapothon bagas joroMi, dongani jala iring-iring ma langka nami saluhutna. Lehon di hami sada ni roha laho mangihuthon Ho ale Tuhan. Dung i marlas ni roha ma hami ale Tuhan, laho manjalo pasupasu na sian Ho. Antong ale Tuhan, sahat tu Ho ma daging nang tondi nami, mulai sian tingki on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Hai guys, lagi menghadiri merit guys. Beginilah jalannya guys. Nanjak guys. Awas. Oh. Masuk. Kanan. Wah. Maka ika, maka ika-ika. Penuh dengan olahraga. Ya, bagus kan untuk kesehatan. Iya. Minimal mengurangi sedikit, ya, apa? Lemak, kolesterol. Kalian aja ya, kami ke toilet ya. Enggak apa-apa di dalam. Makanya aku yang halal. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Jala Ho do dongannami on na marsangkap na i marbagas. Jala na ro do nasida mangido pasupasu. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi ni roham. Amen. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolo. Antong songon angka na mamarangihon hata ni Debata ma hamu sumolukhon parasi ni roha dohot habasaon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipaunean ma hamu dohot masiasia. Saluhut ripi ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsaion i, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu. Ai i do rahut-rahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhite-hite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhite-hite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut pardongan saripeon i. Na manungkun ma au nuaeng jumolo di ho pangoli, Liston Nainggolan, sarjana teknik, olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Minarni Sinta boru Sipahutar, sarjana ekonomi na niriritmon, gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, dohot marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganju-anju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu, manang tadingkononmu ibana, paima ni sirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manungkun ma au dohot di ho inang, Minarni Sinta boru Sipahutar, sarjana ekonomi, niririt ni si Liston Nainggolan, sarjana teknik on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Liston Nainggolan, sarjana teknik on, gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mailolok ho, manang tadingkononmu ibana, paima di sirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Antong masilehonan tangan siamun ma hamu paboa hot ni padanmuna. Naposo ni Debata do au na mamboan hatana tu hamu marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia do au mandok: Na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Antong jalo ma pasu-pasu sian Tuhan Debata. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Masuk ma tubu di tulang on. Masuk ma. Oke. Ternyata ada mangga, guys. Kuambil, guys. Tapi busuk, guys. Tapi busuk, guys. Busuk, guys. Nampak mangga, guys. Mangga, guys. Inilah istilahnya. Hai, guys. Hai, guys. Amang parmusik nami, andorang so hubuat hami tortor nami, ala sian Debata do haroro ni pasupasu. Udah diambil itu. Udah diambil. Buat jera. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa bangun ma na marham. Hujou hami ma partingkian on muse. Iya, buat kalian. Iya. Bagi dua hamu ma, Inang. Bagi dua ma, bagi dua ma. Nah, bagi hamu ma. Oke, mulai dari dua channel mu, ya. Tahu ngatur di turun ke kiri. Tahu ngatur turun ke kiri. Dia. Ah, iro. Na so margoto ma tong anu nama. Jarang nyalang. Jarang. Jarang nyalang. Emang apa, Bang? Tradisional daging babi sangat enak di Muara. Oh, sangat luar biasa enaknya dagingnya. Makan sangsang. Ayo guys semuanya, mari. Sukses. Ulaon adat. Boru Sipahutar dengan Bapak Nainggolan. Sip. Ini enak, ayo, mari. Jadi nuaeng pe di hamu raja i hulahula nami Sipahutar. Ala naung masirenggetan hami raja nami, nuaeng pasahat hami ma muse tu hamu hulahula nami Sipahutar. Mauliate ma di hamu amangboru nami, dipasahat hamu tu hami partingkian on, mauliate ma amangboru. Jadi on pe, patangkas tabege nangkaningan, dipasahat amangborunta marga Nainggolan tu hita pangkataion on. Jadi on nuaeng, hita na ro martampuk bulu marbona sangkalan. Marnata suhut, marnampuna saugasan. Nampuna saugasan, ro sian Jakarta. Didapothon hita na dison, na sian Medan, na sian Garoga, na sian Tarutung, dohot na sian Toba. Jadi alani, didok rohangku, denggan do hita masipasangap-sangapan. Parjolo, pinasahat ma jolo hata on tu dongan tubu na ro sian Jakarta. Baen hamu. Songon dia, na ro sian Jakarta. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu, anggi doli nami, na adong nuaeng di bona pasogit on, na di Medan dohot na di Palembang dohot na di huta on, dohot na di saluhutna tahe di bona pasogit. Toho do tutu, didok muna hahadoli, sian Jakarta ma tutu na marulaon, na ro mandapothon hamu, dongan tubu nami, hahadoli nami, hahaanggi nami, na adong nuaeng di bona pasogit on. Molo didok, ba sarupa do nian unok ni ulaon ni adatta i. Alai pangulahononna manang teknis pelaksanaanna marasing-asing do. Ba songon nidok ni natuatua, sidapot solup ma na ro. Jadi pos ma roha nami di hamu hahaanggi doli nami na adong di bona pasogit on, ba hamu ma na mangulahon, ndang tusi hami beha mangulahon dison, so tung gabe mansalayan on tu naung hasomalan dison. Ba pasahat hami ma tu hamu, i ma hata sian hami, mauliate. Mauliate ma di paniraion ni angka damang na ro sian Jakarta. Jadi, disi tano ni dege, disi do langit dijunjung. Jadi ulaon on nuaeng di Toba do manang di Tapanuli, au na ro do sian Medan. Jadi di hamu sude na ro dapothon hami di Toba on dohot na sian Tarutung. Bah, pasahat hami ma tu hamu. Ise ma, ise ma hamu na gabe mardos ni roha. Oh. Mauliate ma di haha nami, anggi nami, na ro sian Jakarta, Medan, aha ma i bona pasogit, Siborongborong ma nuaeng. Jadi asa denggan, pas tongan ma tarakhir, pasahat ma tu hamu parmedan ma. Pas sitongan i na ndang aha sahat ujung ni. Partoba. Jadi mauliate ma di paliat hamu tu hami Partoba on. Jadi hami pe dos ma rohanta, pasahat hami ma tu hamu sisada hata, sisada pandohan ma hita, sirbuti ma hami. Rohangku, parbiasa nami hami, baru parbiasa Suharto. Kalau kepengawan adalah tangan di luar. Nah, bersama. Lopa, lopa, lopa tamo. Kursi. Iya. Saya pertama, Mas Pi. Ulos rata hata itu. Masa masih udah, Pak? Siapa? Oh. Siapa? Itu. Baen disi on. Anak kursi. Baen disi opat, opat, opat disi. Baen hamu sian opat. Akang baru berapa? Nah, akang. Dua, udah. Siapa? Mangalangka, ujung-ujung ma angka parsaulian. Pasahat. Pasahat. Iya, apa lah, bagus. Pasahat. Iya. Nah, oke. Horas ma jala gabe. Marganti ma jo muse. Dolok Pitoruan, dohonon ma songon loak ni natuatua, dangka ni arirang, beak di tonga ni onan, ba, badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma dipasupasu Tuhan, dipasupasu Amanta Debata, tongtong ma siponggoman, lomak silinjuang, lomak so minaboan, tu dia pe hamu mangalangka, mandalani ngolumuna siganup ari, ba sai hot ma dapotan parsaulian. Songon i ma nang di keluarga ni abang dohot kakak dison, ba sai sehat ma hamu na dua, di kakak dohot di abang ate, laho mandalani ngolumuna, tarlobi marmudu-mudu, anggiat tumibu borunta dohot anakta dapot sirongkap ni tondina. Jadi sehat-sehat ma hita nang mulak annon tu Jakarta, tongtong dipasupasu Tuhan. Songon i ma na boi pasahat hami songon holong ni punguan Sipahutar se-Jabodapek tu hita saluhutna, i ma angka ruas na mangulahon ulaon pangoli anak manang pangoli boru. Di hamu parmusik nami, baen hamu musik na hombar tusi. Perahu Cinta inna. Baen Perahu Cinta. paraen nami Siminar dohot ianakhon nami marga Nainggolan. Sadari on ma tutu tarlaksana. Nunga godang nangkin dipangido hamu, dijalo hamu, dibege hamu angka poda sian tulangta, hulahula. Holan tolu do adong sipasahaton nami. Ingot, songon na nidok ni bapa nangkin. Na nidokkon ni bapa i ma nangkin sada. Paduahon, burju ho mareda. Patoluhon, burju ho mardenggan baen anak nami on. Asa sahat hamu songon i ma tu hamu. Ate, Sinar. Holan i ma kata kunci tolu na Jala burju ma ho marsimatua. Asa tajaho boru na raja. I ma poda tolu sian namborumuna dohot amangborumuna. Jadi adong dope tambaonmuna? Ate. Kakak Chan, mana? Ada? Ate. Nah, sude, sada bang, adong dope. Jadi, parmusik nami. Ala naeng pasahathon ulos ma hami sian amangboruna dohot namboruna. Baen hamu ma jo sibirongbirong i. Weh, sibirongbirong. Yang mana di sini yang birong? Jangan sakit hati yang ada yang birong. Iya, yang birong semakin di depan. Iya. Mari kita yang birong. Pininta ni ulaonta sadari on. Leleng ma hita saluhutna mangolu. Horas jala sahat tu abang nami. Jadi tulang, molo sahat ma mangalean ulos, unang pintor laho, bro. Adong na eksekusi monok tu hamu. Rek hamu amang, kota liat-liat i. Jadi hamu tulang nami, ndang suda pulu, ndang so sangkot jari padia. Ndang suda adat dohot uhum sibahenon ni bere pe na so sadia. Antong marbaris ma hamu. Hamu angka ito roha hamu tuson. Songon i pe tulang. Hamu tari on, jam on do parpudi sian on, Ferry, andon ndang adong dapot hita tu Balige. Hatop-hatop hita. Ma. Sian on, ma. Ndang gabe parjongjongon on. Ma. Asal ni nama. Gabe. Oke. Baen ma parmusik nami. Asa husik-sik hami jo angka tulang nami na burju dohot nantulang nami. Baen, baen parmusik. Oh, iya. Iya. Iya, iya. Songon i ma di amang hulahula nami, boru tulang nami Simamora. Mauliate. Tindakhon naung sahat, manang naung dipasahat marga Nainggolan adat na gok tu hulahulana marga Simahutar. Alani i ma, dohonon nami ma di anak dohot parumaen ni marga Nainggolan, asa bintang ma na rumiris tu ombun na sumorop di dolok ni Purbatua. Anak pe antong riris, boru pe antong torop, tangkas i antong sahat donganna tu na saur matua. Las di bagasan tingki on, dohonon nami ma di las ni roha nami. Songon nidok ni natuatua, asa silala na uruk-uruk, silala na toba. Di ulaonta sadari on di hamu na kedua belah pihak marga Nainggolan dohot marga Sipahutar, dakdanak ndang marungut-ungut, sude na matua marlas ni roha. Alani i ma hupatudu hami ma, sahat ma solu, sahat ma tinogu tu bonteanna. Nunga dipasahat marga Nainggolan adat na gok tu hulahulana marga Sipahutar, sahat ma antong luhut hamuna dua belah pihak tu panggabean, tu parhorasan. Laos rap ma hita mandok tolu hali. Olopolop, olopolop, olopolop. Idia parumaen? Tapala be, jemput, parumaen be. Gabe. Ndang sahat be ate. Nuaeng. Tu ulaonta i ma, ulaon sadari. Tongtong ma hita rap, Bang. Orang tong. Idia pengantin, dok marokso. Awan nama paling pulina. Ulaon sadari ma gorrio. Lanjut, Pak. Lanjut, Otto. Bahat pamuma. Ya, pengantin kemarin, ya. Nuaeng marlas ni roha hita tulang. Hamu do parjolo, manang hami do? I do tulang. Ai hami do parjolo, i do goarna ulak uli. Ro mandor hamu tingki tangga goarna ate. Coba hados rohanta ate. Horas di hamu hulahula nami marga Sipahutar. Dison ro hami pamoruonmu marga Nainggolan. Hipas do hami ro sian Tano Muara mandapothon hamu tu tano Jakarta. Adat ni adat, hata ni adat do, hata ni uhum na hudokkon i ale angka tulang. Diboan hami dison sipanganon na so sadia on. So tung mangkirim roham tulang na martuis hami. Molo tung pe na marholit hami, raja nami tulang. Lam tu gandana ma na hinoli tu angka tingki na laho ro. Asa boi undenggan songon na laho pasahaton nami tu hamu hulahula nami. Songon i ma dohonon nami tong songon na natuatua. Asa sititi ma siboan pahoru tu las ni ruma. Otik so sadia raja nami na pinasahat nami di bagasan tingki on tu hamu hulahula nami marga Sipahutar. Songon i ma Amanta Debata na manambai pasupasuna. Sidok boti hami tulang. Jadi hami mate. Horas angka amangboru. Horas tulang. Bengkel do tulang. Iya. Jadi mauliate ma di ari naung salpu ma rohamu sude bengkel roha amangboru nami marga Nainggolan tu huta nami paulak mune. Ala une ulaonta tingki i na sahat soba ni adat uhumuna hamu tu hami marga Sipahutar. Sian rohami. Pina rohami tu ulamuna, aduh, luar biasa, tikungan, tikungan, tikungan. Berbahaya. Sahat juga. Nah, jadi pina rohamu tu huta nami, tu hamu sipanganon na tabo, mauliate ma. Horas ma hami na manjalo tu gandana ma di hamu amangboru nami na mangalean. Patutu. Nuaeng ro be hami tu hutamuna, las sian roha nami. Mansai asri dope hutamuna on di tepi pantai. Mauliate ma di Tuhan, adong tondong nami na tinggal di tepi pantai. Horas ma. Horas ma. Jadi nang pe songon on na huboan hami, las ma rohamu ate. Ai boto hami anggo dengke godangmu di Tao Toba on. Jadi, molo songon i pe do hami las baru amat e. Tintin ma di Toba, horong ma las ni ruma. Tu songon on pe na boi tarpasahat hami tu Debata, manggohi pasu-pasuna ate. Emma tutu. Jadi, andorang so mulak hami, hasonggak jo borungkon. On tarmanjaian do di jabu nami. Arang ma olo mau cuci piring, on anggo godang. Olo dua biji, dua biji olo. Jangan ingat lagi di rumah kita, Bu, ya. Iya, jangan ingat lagi. Molo hata Batak dohot, pari ni Nainggolan nama patimbom. Jangan dengarkan kata-katanya ini. Ya, dengarkanlah kata-kata mertuamu ini. Kan udah cium-cium kali di sama aku. Lucu aja mata ini pikirnya. Ya, kan? Nah, puasa sama mekek, borngin on, tenang ma pikiranmu. Iya, alani aha, ala senang-senang kita di bagasan tingki on ate. Ya, songon i ma da, andor haluk ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni horbo. Marhite boru nami Sipahutar on, togu-togu ni horbo, sama tu nomor ini. Sama tu nomor ini. Andorang so mampu on, baen ma sian i, nang so odok na boto. Alak on tinggal di kode, kan? Iya. Jadi songon on tulang, sada ma dibaen hami, las tulang ma do maradophon hulahulanta, sijalo pe tulang, marga Purba, i do tahe? Oh, Langsung mungkin dua be, pasti bukan kurang. Oh, do tenang so. Na manggarar do hita tu hulahula Sipahutar. Iya. Ndang adong sehat hami semua. Iya. Las ma roham tulang. Patangkas, mulai patangkas tulang. Harbang ma da huta, balatuk ma da tu jabu, gabe parhorasan do pasahat nami, do sude na pinahan. Ampu hamu ma martonga ni jabu. Cuma sebelah do sude ma gabe parhorasan, ampu hamu martonga ni jabu. Jadi ma hita manggaul angka na martondong, horas-horas jala diramoti Tuhan. Ampu hamu ma da uli angka na denggan. Mauliate. Pandesa Gaja, tulang, uda Sinopa. Nah. Langsung ma ho Bapak Uda. Alai. Songon on Bapak Uda, i do na masuk tau. Ai nga ro, tangga barang hulahulanta marga Sipahutar. Parjolo hatahon hata ni dengke manang sipanganon na pinasahat ni halak i tu hita. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami raja i Sipahutar. Tung mansai las roha nami di na husungkun ulaonta sadari on. Tongtong diramoti Tuhan. Tiur ulaonta i jala ndang adong na haruhut Tuhan. Di saluhutna pambahenanmuna i tulang, di na pinasahatmuna ulos na ganjang sitorop rata. Sai ganjang ma tutu umur nami, torop angka pomparan nami, tarlumobi ma di anak nami dohot parumaen nami. Di dengke simudurudur na pinasahatmuna i tulang, sai mangudurhon anak mangudurhon boru ma on, mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan, tu joloan ni ari on. Jadi mauliate roha nami ma i. Molo tung pe mulak hamu angka raja nami, sian tonga ni bagas nami on. Sai Tuhanta ma na mangiring hamu di jolo, di pudi dohot di tongatonga, Tuhanta ma na mandongani. Nang hami pargellengonmuna, na tinggalonmuna di luat Sitanggor on, sai tongtong ma Tuhanta mangaramoti. Alani i, pahompu nami ma na uli, pahompu nami na denggan, didok natuatua, naung 17 jumadi 18. Angka hata pasu hata gabe na pinasahatmuna i raja nami, ampuon nami ma i hot martonga ni jabu. Tutu na duhur, tiotio ma ninna dohot. Hata gabe hata pasu na pinasahatmuna i, sai unang manguba, unang mangusa. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaonta, i ma na pasahat adat hami tu hamuna hulahula nami marga Sipahutar. Saluhutna ma hita gabe jala horas-horas, huhut ma dipasupasu Tuhan. Antong panampuli, hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami na umbubuan tangiang di hita. Tulang, anggo tulang nami si Mare-mare nga mulak nasida. Martangiang. Martangiang tulang. Molo boi tulang marende sayat, dan tulang tangiangta. Pasupasu hami. Pasupasu hami. O Debata nami. Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Pujipujian ma Tuhan dipasahat hami botari on tu Ho siala asi dohot holong roham di hami Tuhan. Ro hami tu huta ni tondongami so tangga. Mansai uli jala denggan do Tuhan sude ulaon i. Jala pamoruonnami denggan ma jala hami. Antong Tuhan, di sude ulaon na hupatupa hami sadari on, tu Ho pastoranami ale Tuhan, asa Ho ma na mangaramoti hami saluhutna. Ho ma mangaramoti helanami dohot borunami. Asa gabe rumah tangga na imbaru nasida Tuhan, na mabiar mida Ho, jala na mabiar mida hami. Antong Tuhan, di na mulak pe hami annon sian tongatonga ni huta on, bagas ni pamoruonnami Nainggolan, pastoranami Daeng dohot turpuknami, ramoti ma hami saluhutna Tuhan di pardalanan maninggal huta on sahat tu inganan nami be tu Jakarta. Ramoti nang pamoruonnami Tuhan dison. Keluarga Nainggolan na tinggal di huta on. Antong Tuhan, diiringiring jala ditugutugu ma hami saluhutna Tuhan, di sude ulaonnami sadari on. Hupuji hupasangap hami ma Ho, antong sahat tu Ho ma daging dohot tondinami. Amin. Horas ma di hita. Horas ma. Na mate. I do, Tulang. Jadi, buat hami ma na di hami. Olo, olo, rajanami. Olo. Angka boru Sipahutar handitami. Jadi, songon on Tulang, ala hamuna ma na laho mulak, ro ma hamu manjalang hami angka gellengmu. Bergerak ma hita. Gula. Gula. Mana kan ini, katanya.